Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasammajjanaṃ ca tattha paṭibujjhanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanayūpajapanañca chandāharaṇaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesañceva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnavovato cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa atthitāya natthi. Aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi ārāmikehipi bhikkhūhipi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkanaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti. Evaṃ utuācikkhanaṃ utunidāpanaṃ sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ vassānotu, asmiñca utumhi satta ca uposathā ekā ca bhāvanā, iminā bhāgena eko uposatho sampatto, satta ca uposathā ekā ca bhāvanā avasiṭṭhā iti. Evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagge uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagge ekatiṃsa bhikkhū sannipatitā honti iti sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi iti sakiṇhokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkhiṇhokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce saceso divaso cātuddasī paṇṇarasī sāmaggī namaccaro yathātha uposatho paṇṇaraso. Yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakatā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā, te ca kho hatthapāsaṃ avijahitavā ekasīmāyaṃ ṭhitā. Tesañca vikālabhojanādivasena vattusabhāgāpattiyo te na vijjanti. Tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koṭivatthena puggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ yuttarūpaṃ. Uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetvā pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbe bhāsantā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so āvikareyya. Santiyā āpattiyā tuṇhībhavetabbaṃ. Tuṇhībhavena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anuvissāpitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anuvissāpiyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sambujjhānanusāvādassa hoti. Sambujjhānanusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā panena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti, nidānuddeso niṭṭhito. Tatra me cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ appaccakkhāya dubbalyaṃ nāvikatvā methunā dhammaṃ uddiseveyya, anabhaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti saṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā tiṇṇannamāya saṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi mundosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vāssa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, abho purisa, kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo aneppariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ summudhā careyya, iti jānāmīti passāmīti, tato parena sabiyena assamukhābhimino vā assamukhābhimino vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, jānāmevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, passaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, anattarādhimānā, ayampi pārājiko hoti saṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti saṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, etaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho pana āyasmanto therasāsanaṃ disesā dhammo tesaṃ āgacchanti, santi anīghā sukhā vijjati, aññatra supiṇṇantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena amātugāmena saddhiṃ kāyasāhaṃ saṅghaṃ samāpajjeyya, hatthaggāhaṃ vā velighaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena amātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathāhaṃ yuvā yuvatiṃ meduṃ upasañhitahi saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena amātugamassa santike atthakāmapāricariyā yāvanaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini pāricariyānaṃ yāmādissaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti meduṃ upasañhitena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthīmatiṃ jāratane vā ajāratane vā antamasottaṃ kaṇikāyapi saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ addhuddesaṃ pamāṇikākāre etabbā tarihaṃ pamāṇaṃ dīghaso dvādasa vidatthiyo sugatā vidatthiyā tiriyaṃ sattantarā bhikkhū obhetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ saparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya bhikkhū vā na vineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya saṅghādiseso. Mālakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ addhuddesaṃ bhikkhū bhaṇetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ saparikkamane mālakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhū vā na vineyya vatthudesanāya saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ dusso doso āpattito mūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena asamudigāmino vā asamudigāmino vā amūlakañceva taṃ theriyaṃ hoti, bhikkhu tato sampatiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ dusso doso āpattito aññabhāgiyassa adhikaṇassa kiñci desaṃ lesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena asamudigāmino vā asamudigāmino vā aññabhāgiyañceva taṃ theriyaṃ hoti, kotideso lesamatto upādino, bhikkhu tato sampatiṭṭhāti saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya pārakameyya, bhedanasaṃvattikānaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggaṇheyya tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi ayamassa ācikkhate: Mā āyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya pārakami, bhedanasaṃvattikānaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggaṇheyya, ṭhāsi sametāya āyasmā saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avipamodamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno teva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatiyaṃ samuvāsitabbo tasmā nissaggeyyā, yāvatiyanti samuvāsiyamāno taṃ paṭinissaggeyya, iccetaṃ puṇaṃ te paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vaggavādakā, eko vā dve vā tayo vā, eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: Mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avacuthā, dhammavādī ceso bhikkhu, vinayavādī ceso bhikkhu, amhākañceso bhikkhū chandañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsitaṃ, amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamāsu vacanīyā: Mā āyasmanto evaṃ avacuthā, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī, mā āyasmantānampi saṅghabhedo rucitā, sametāya āyasmantānaṃ saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avipamodamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tadeva paggaṇheyyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tadeva paggaṇheyyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi bhikkhū bhikkhūhi yāvatiyaṃ samuvāsitabbā tasmā nissaggeyyā, yāvatiyanti samuvāsiyamānā taṃ samuvāsiyamānā taṃ paṭinissaggeyyaṃ, iccetaṃ puṇaṃ te paṭinissaggeyyaṃ saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dupacādariko hoti uddesaparyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ āvatiyaṃ karoti: Mā maṃ āyasmanto kiñci avacuthā, kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampā āyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viramattha āyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa āvaceyyo: Mā āyasmā attānaṃ āvatiyaṃ akāsi, vacinameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadesu, dhammena bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena, evaṃ saṃvattā hi tassa bhagavato parisā, yadidaṃ aññamaññavādena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tadeva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatiyaṃ samuvāsitabbo tasmā nissaggeyyā, yāvatiyanti samuvāsiyamāno taṃ paṭinissaggeyya, iccetaṃ puṇaṃ te paṭinissajjeyya saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpasamācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa āvaceyyo: Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpasamācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca āyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamantaṃ āyasmā imamhā āvāsā, alantena vā senāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū, tādisikāya āpattiyā pācittiyaṃ, ekataṃ pabbājentīti, ekataṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vadaniyo: Mā āyasmā evaṃ avaca, na ca bhikkhū jarāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho kuladūso kho pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamatāyasmā imaṃ mā āvāsā, āraṇtehi vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuttamaṇo tveva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samuvācitabbona tasmiṃ nissaggāya, yāvatatiyantehi samuvāciyamāno taṃ paṭinissaggeyya, iccetaṃ kulaṃ uti paṭinissajjeyya. Saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā anavappatamāpattikā cattāro yāvatatiyarakā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatatiyaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatatiyaṃ tena bhikkhunā gāmā parivatthabbaṃ, parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānatto bhikkhu yattha siyā vīsati gaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu apetabbo, ekenapi ce ūno vīsati gaṇo bhikkhusaṅgho, taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabhito, te ca bhikkhū gārayhāyaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmā bojjhāmi, katiṭṭhā parisuddhā, dutiyampi bojjhāmi, katiṭṭhā parisuddhā, tatiyampi bojjhāmi, katiṭṭhā parisuddhā, parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, metaṃ dhārayāmi. Saṅghādiseso uddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho paṭicchante āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyā upāsikā upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ antarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ antarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyā upāsikā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na hiyeva kho pana paṭicchannā āsanaṃ hoti nālaṅkammaniyaṃ, alantuko hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu ṭhārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyā upāsikā upāsikā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ antarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ antarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyā upāsikā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyampi bojjhāmi, katiṭṭhā parisuddhā, dutiyampi bojjhāmi, katiṭṭhā parisuddhā, tatiyampi bojjhāmi, katiṭṭhā parisuddhā, parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, metaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyāpattiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā vārasmiṃ kaṭhine dasahāparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ kinnāviddho nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā vārasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vivasseyya, nata bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā vārasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ. No cassa pāripūri, māsaparimantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ, ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya, tato te turiṃ nikkhipeyya satiyā pi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dvāpayavā rajāpayavā ākoṭāpayavā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya anattaparivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya anattasamayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ acchinnacīvarā hoti bhikkhu anattacīvaro vā ayaṃ tattha samayo. Tanti aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarāhi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, santaruttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato te turiṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpayitvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tattha ce so bhikkhu pubbe upavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpā cīvaraṃ cetāpayitvā acchādehīti, kalyāṇakamyataṃ pādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakkhaṭā honti, imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpayitvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tattha ce so bhikkhu pubbe upavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpayitvā acchādetha, ubho va santā ekenāti, kalyāṇakamyataṃ pādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpayitvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vaciyo, na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappeyyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya, atthi panāyasmato koci veyyāvaccakaroti. Cīvaratikkhena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccakaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccaṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccaṃ niddisi, saññatto so mayā upasaṅkamatu, āyasmā upasaṅkamatu, āyasmā kālena cīvaradattaṃ acchādessatīti. Cīvarattikkena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ codetabbo sāretabbo, attho me āvuso cīvarenāti. Dvittikkhattuṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ adhibādeyya, iccetaṃ huraṃ anudepitvā adhibādeyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuvaraṃ dundībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuvaraṃ dundībhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ adhibādeyya, iccetaṃ huraṃ anudepitvā adhibādeyya, tato te turiṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ adhibādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce adhibādeyya, yatassa cīvaracetāvanaṃ āpataṃ, tattha sāmaṃ vā gandhabbaṃ dūto vā pāhetabbo, yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracetāvanaṃ pahiṇittha, na taṃ tassa bhikkhū kiñci atthaṃ anubhūti, yuttanāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ vinasīti, ayaṃ tattha sāmīci. Cīvarabhaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārayamānena dve bhāgā suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ ādātabbā, tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ. Anādā ce bhikkhu dve bhāge suddhakāḷakānaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chavasāni dhāretabbaṃ, averena cessannaṃ vasānaṃ taṃ santhataṃ vissajjetvā vā avissajjetvā vā aññaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, anattā bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasanthataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasanthatassa sāmantā sugatavirattiṃ ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya. Anādā ce bhikkhu purāṇasanthatassa sāmantā sugatavirattiṃ navaṃ nisīdanasanthataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva addhānamaggaparitvānassa eḷakalomāni upādeyyuṃ, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahetvā ti yojanapparamaṃ sahatthā hāretabbāni, asante hārake tato te turiṃ hareyya, asantepi hārake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā eḷakalomāni dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vissajāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upanikkhittaṃ vā sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpatteyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikkayaṃ samāpatteyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyabhaggo dutiyo. Dasahāparamaṃ atirekapatto dhāretabbo uddhaṃ tiriyañmeto, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcavaṇṇena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhupurisāya nissajjitabbo. Yo ca tassā bhikkhupurisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno padātabbo, yante bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabbo, tiriyaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyanīyāni bhesajjāni, seyyathīdaṃ: sappi navanītaṃ telaṃ vā dubbhāṇitaṃ, tāni paṭiggahetvā sattahāparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ tiriyañmeto, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ, addhamāso seso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ. Orena ce māso seso gimhānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya, orenaddhamāso seso gimhānanti katvā nivāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamo vā acintayeyya vā acindāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ sutaṃ viññāpetvā taññeva atthi cīvaraṃ vā yāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā taññeva atthi cīvaraṃ vā yāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe upavārito, taññeva ye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpaddeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa vīyati, āyatañca karotha vitthitañca apiccañca suvihitañca suppavāhitañca suvilekhitañca suvitacchittañca karotha, appeva nāma vayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupadajjeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupadajjeyya, antamaso piṇḍapātamattampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasahānāgataṃ kaṭṭhakate māsi pūṇaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppaddeyya, accekaṃ vandamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāva cīvarakārasaṃ nikkhipitabbaṃ, tato te turiṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kaṭṭhakapuṇṇamaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ anantaraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva pattayo tena cīvarena vivasāya chārattaparamantena tena bhikkhunā tena cīvarena vivassitabbaṃ, tato te turiṃ vivaseyya, anattā bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pattiyā dhammā. Tatthāyampi puthāmika tiṭṭhā parisuddhā, dutiyampi puthāmika tiṭṭhā parisuddhā, tatiyampi puthāmika tiṭṭhā parisuddhā, parisuddhetha āyasmanto, tasmā tuṇhī, imetaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pattiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pattiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Samajjānusāvāde pācittiyaṃ, omasavāde pācittiyaṃ, bhikkhupisunte pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ paṇḍaso dhammaṃ vādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaritvirattacittāyasaṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttariṃ pañcavācāhi dhammaṃ deseyya, anatthaviñjunā purisaviggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa Uttarimanusabhaṃ ārodheyya pūrvasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa dudhuḷaṃ āpattiṃ anupasampannassa ārodheyya anantarbhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ gaṇheyya vā gaṇhāpeyya vā pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapāṭhaveyyattāya pācittiyaṃ. Aññavādike vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake kiññake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse sandhitvā vā santhirāpetvā vā taṃ ākamanto neva uddūheyya anudhūlāpeyya nāpucchaṃ vā gacccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ sandhitvā vā santharāpetvā vā taṃ ākamanto neva uddūheyya anudhūlāpeyya nāpucchaṃ vā gacccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anupakhajja seyyaṃ kappeyya yassa sambāro bhavissati so pakkamissatīti etadeva paccaṃ karitvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito ananuddhuno saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā ācāppattakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā pācittiyaṃ. Ārakkhamaṇā bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāva dvārakoḷasā akaraddhapanāya ālokasandhiparikammāya dvitisāsanassa apariyāyaṃ aparitethite anadhiṭṭhātabbaṃ. So te curiṃ aparitepi ṭhito adhiṭṭheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya pācittiyaṃ. Sammato pi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo ovadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpanissaṃ purissaṃ bhikkhunivā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ suriyo gilānā hoti bhikkhuniyā tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya āmisahetu bhikkhū bhikkhuniyo ovadantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ, yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibbeyya vā sibbāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānabhāgaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo satthagaminā hoti maggo sāsanaguṇo sappaṭibhayo ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ viruḷheyya udakagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā aññatra tiriyantaraṇāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparibhāsitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāyaro nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvasathapiṇḍo bhuñjitabbo tato te turiṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānagamanasamayo nāvāvirohaṇasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūvehi pāmantehi vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattavūlā paṭiggahetabhā tato te turiṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvittipattavūle paṭiggahetvā tato nīlitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvivasitabbaṃ ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu bhuttāviṃ pavārito anatirittaṃ khādiyaṃ vā bhojanaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhuttāviṃ pavāritaṃ anatirittena khādiyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti jānaṃ āsādanāpekkho bhuttasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādiyaṃ vā bhojanaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādiyaṃ vā bhojanaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yāni kho pana atthāni panitāni bhojanāni seyyathīsaṃ sabbe navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni panitāni bhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantagoṇā pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acelakassa vā paribbājakassa vā paribbrājikāya vā sahatthā khādiyaṃ vā bhojanaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya ehāvuso gāmaṃ vā digaṃ vā abhiññāya pavisissāmāti tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyojeyya gacchāvuso na me tayā saddhiṃ kathā vā nisajjā vā phāsu hoti ekagassamekathā vā nisajjā vā phāsu hotīti etadeva paccaṃ karitvānaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakhajja nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ rahopatisāne āsane nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāyaro nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā kule bhattaṃ vā pacchāvassaṃ vā kulesu cārittaṃ āpajjeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapattiyapavārā sāditabbā aññatra punapavārāya aññatra niccapavāraṇāya tato te turiṃ sādiyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vividhaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapattiyā pācittiyaṃ. Tiyā ca tattha bhikkhuno kocidevapattiyo senaṃ gamanāya dvirattatirattaṃ tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ tato te turiṃ vaseyya pācittiyaṃ. Dvirattatirattañce bhikkhu senāya vasamāno uyyodhikaṃ vā balakaṃ vā senābyūhaṃ vā anīkadassamaṃ āgaccheyya pācittiyaṃ. Acelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāṇe pācittiyaṃ, aṅgulivataṃ udake pācittiyaṃ, udake hassadhamme pācittiyaṃ, anādare pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīvanāpebhojo tiṃsamātaheyya vā samātahāpeyya vā aññatra tathārūpapattiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orenaḍḍhamāsaṃ nahāyeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ seso dutiyato māso seso gimhānanti vassā nassa paṭhamo māso iccete aḍḍhateyyamāsā uṇhasamayo piṭṭhibhāgasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ nīlaṃ vā kaṭhamaṃ vā kāḷasāmaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuddhārakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyabandhanaṃ vā paṇidheyya vā paṇidhāpeyya vā antamaso hassāpekkhopi pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu santhitapānaṃ jīvitā voropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ niyātādhikaraṇaṃ punakkhammāya ukkoṭeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativasaṃ puggalaṃ upasampādeyya so ca puggalo anupasampanno te ca bhikkhū kālāya idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ thāyassa tena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipaddeyya antamaso gāmantaraṃpi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipaddeyya antamaso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te visevato nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evameva sāvajjiyo, mā āyasmā evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ ābādhike, na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekupariyāyena āvuso, anekupariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te visevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuttamaṇo tevapakkāneyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ sammāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyanti sammāsiyamāno taṃ paṭinissaggāya, itihidaṃ puraṃ te paṭinissaggāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāpāṭinā bhikkhunā katānudhammena taṃ diṭṭhiṃ āpattiṃ niṭṭhatthena saddhiṃ sampūñjeyya vā saṃvaseyya vā sahāvāseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Samuddesopi ce evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te visevato nālaṃ antarāyāyāti. So samuddeso bhikkhūhi evameva sāvajjiyo, mā āvuso samuddesa evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ ābādhike, na hi sādhu bhagavato abbhakkhānaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekupariyāyena āvuso, anekupariyāyena āvuso samuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te visevato antarāyāyāti. Evañca so samuddeso bhikkhūhi vuttamaṇo tevapakkāneyya, so samuddeso bhikkhūhi evameva sāvajjiyo, ajjatagge te āvuso samuddesa, na cevāvuso bhagavā satthā apadisitabbo. Yampi cande samuddesā labhanti bhikkhūhi saddhiṃ saviratacīrataṃ sahaseyyaṃ sāpitena ticcharapire vinassāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsitaṃ samuddesaṃ upalāpeyya uṭṭhāpeyya vā sampūñjeyya vā sahāvāseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuttamaṇo evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva naññaṃ bhikkhuṃ pariyattaṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribujjhitabbaṃ paribaṇhitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe avisamāne evaṃ vadeyya: Kimmani me ukkhuttaṇukkhuttikehi sikkhāpadehi uddissehi yāvadeva kucāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti sikkhāpadābhivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaḍḍhamāsaṃ pātimokkhe uddisamāne evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ ājānāmi yampi kittadhammo suttāgato suttāpariyappano anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapubbaṃ kiminā bhikkhunā dvitikkhituṃ pātimokkhe uddisamāne ko pana vādo bhiyoti. Na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi, yañca tattha āpattiṃ āpanno tañca yathādhammo kāretabbo uttariñca sammo āropetabbo, tassa te āvuso alābhā, tassa te dulladdhaṃ yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddisamāne na sādhukaṃ atikkhatvā manasikarosīti. Idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasattikaṃ udgireyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ mūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañciccakukkhuccaṃ upādaheyya itissamavuṭṭhampi abhāsu bhavissatīti, etadeva paccaṃ ṭhitānantaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassithiṃ tiṭṭheyya yaṃ imehi paṭinissantittaṃ sossāmīti, etadeva paccaṃ ṭhitānantaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchākhīnadhammaṃ āpajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe viniyagāthāya vaṇṇamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāya asenāpagameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchākhīnadhammaṃ āpajjeyya yathāsanthutaṃ bhikkhū saṅghikaṃ lābhaṃ pariyāmentīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariyātaṃ puggalassa pariyāmeyya pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu arañño gāhadiṭṭhā sambuddhā abhisittassa aniggataraṭṭhī aniggataratanake pubbe appaṭisaṃvito indakhīlaṃ atikkāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra jānamā vā ajjhāvabodhā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvabodhase vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ yassa bhavissati so harissatīti yaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā cāyikā karīyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mantaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapādakaṃ kāretabbaṃ sugataṃ gulena aññatra heṭṭhimāya āṭānāya taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mantaṃ vā pīṭhaṃ vā tūladdhaṃ kārāpeyya uddālanakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tadidaṃ pamāṇaṃ dīghaso dve vidatthiyo sugata vidatthiyā tiriyaṃ diyathaṃ dasā vidatthi taṃ kiyyāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Kaṇḍupaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tiriyaṃ pamāṇaṃ dīghaso catasso vidatthiyo sugata vidatthiyā tiriyaṃ dve vidatthiyo taṃ kiyyāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tiriyaṃ pamāṇaṃ dīghaso cha vidatthiyo sugata vidatthiyā tiriyaṃ aḍḍhateyyā taṃ kiyyāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugataciivarapamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chedanakaṃ pācittiyaṃ. Tatiraṃ sugatassa sugatacīvarapamāṇaṃ เอาใหม่ดีกว่า Yo pana bhikkhu sugatacīvarapamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chedanakaṃ pācittiyaṃ. Tatiraṃ sugatassa sugatacīvarapamāṇaṃ dīghaso nava vidatthiyo sugata vidatthiyā tiriyaṃ cha vidatthiyo idaṃ sugatassa sugatacīvarapamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dvenavuti pāṭiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha viriyaā. Dutiyampi pucchāmi kaccittha viriyatā. Tatiyampi pucchāmi kaccittha viriyatā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī mettaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro upadesanīyā dhammā upadesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya hatthato khādayaṃ vā bhojayaṃ vā hatthato khādayaṃ vā bhojayaṃ vā sahatthā paṭiggaheyya vā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭisevetabbaṃ, tena bhikkhunā karaṇīyaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ asappāyaṃ paṭiseveyyāti taṃ paṭisevemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti. Tatra ce bhikkhunī vosāsamānarūpā ṭhitā hoti idha sūpaṃ detha idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhu esā bhikkhunī apasādetabbā apasakkatvā bhejanīyā vā bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno na paṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ apasādetuṃ apasakkatvā bhejanīyā vā bhikkhū bhuñjantīti. Paṭisevetabbaṃ tehi bhikkhūhi karaṇīyaṃ āvuso dhammaṃ āpattimhā asappāyaṃ paṭiseveyyāti taṃ paṭisemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni. Yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādayaṃ vā bhojayaṃ vā sahatthā paṭiggaheyya vā khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭisevetabbaṃ, tena bhikkhunā karaṇīyaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ asappāyaṃ paṭiseveyyāti taṃ paṭisemīti. Yāni kho pana tāni āraṇṇakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni. Yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvaraṃ Yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ khādayaṃ vā bhojayaṃ vā ājārāme sahatthā paṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭisevetabbaṃ, tena bhikkhunā karaṇīyaṃ āvuso dhammaṃ āpattiṃ asappāyaṃ paṭiseveyyāti taṃ paṭisemāti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro upadesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha viriyatha. Dutiyampi pucchāmi kaccittha viriyatā. Tatiyampi pucchāmi kaccittha viriyatā. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī mettaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasate sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha Ime kho panāyasmanto pañcasate sekhiyā dhammā upadesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakkāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakkāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Apajjhatto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Apajjhatto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyapacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyapacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhupacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhupacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsapacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsapacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khammakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khammakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukuṇḍito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukuṇḍito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittikāya antaraghare gamissamini sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmini sikkhā karaṇīyā. Chappi vīsati sārūpā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmi, nisikkhā kariyā. Pattasañcī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmi, nisikkhā kariyā. Sammasuppakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmi, nisikkhā kariyā. Sammatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmi, nisikkhā kariyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmi, nisikkhā kariyā. Pattasañcī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmi, nisikkhā kariyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmi, nisikkhā kariyā. Sammasuppakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmi, nisikkhā kariyā. Natthūpato āvatiṭṭhabbā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmi, nisikkhā kariyā. Nasūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi, bhiyyo āgametaṃ upādāyāti, sikkhā kariyā. Nasūpaṃ vā odanaṃ vā gilāno attano atthāya piṇḍāpetvā bhuñjissāmi, nisikkhā kariyā. Na ujjhānasañcī paresaṃ pattaṃ olokessāmīti, sikkhā kariyā. Nātimantaṃ kabaḷaṃ karissāmi, nisikkhā kariyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmi, nisikkhā kariyā. Na anāhaṭe kabaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmi, nisikkhā kariyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmi, nisikkhā kariyā. Na sakabaḷena mukhena byāharissāmi, nisikkhā kariyā. Na paṇḍukhepakaṃ bhuñjissāmi, nisikkhā kariyā. Na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmi, nisikkhā kariyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmi, nisikkhā kariyā. Na aṭṭhanidhūnakaṃ bhuñjissāmi, nisikkhā kariyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmi, nisikkhā kariyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmi, nisikkhā kariyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmi, nisikkhā kariyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmi, nisikkhā kariyā. Na hatthanīlāyakaṃ bhuñjissāmi, nisikkhā kariyā. Na pattanīlāyakaṃ bhuñjissāmi, nisikkhā kariyā. Na oṭṭhanīlāyakaṃ bhuñjissāmi, nisikkhā kariyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmi, nisikkhā kariyā. Na sasitthakaṃ pattatodapanaṃ antaraghare chaḍḍessāmīti, sikkhā kariyā. Samatiṃsa bhojanapaṭisaṃyuttā. Na chattapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmi, nisikkhā kariyā. Na daṇḍapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmi, nisikkhā kariyā. Na satthapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmi, nisikkhā kariyā. Na āyudhapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmi, nisikkhā kariyā. Na pādukārūḷhassa gilānassa dhammaṃ desissāmi, nisikkhā kariyā. Na upāhanārūḷhassa gilānassa dhammaṃ desissāmi, nisikkhā kariyā. Na yānagatassa gilānassa dhammaṃ desissāmi, nisikkhā kariyā. Na sayanagatassa gilānassa dhammaṃ desissāmi, nisikkhā kariyā. Na pallatthikāya nisinnassa gilānassa dhammaṃ desissāmi, nisikkhā kariyā. Na veṭhitasīsassa gilānassa dhammaṃ desissāmi, nisikkhā kariyā. Na ukkuṇṭitasīsassa gilānassa dhammaṃ desissāmi, nisikkhā kariyā. Na sampaññaṃ nisīditvā āsane nisinnassa gilānassa dhammaṃ desissāmi, nisikkhā kariyā. Na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa gilānassa dhammaṃ desissāmi, nisikkhā kariyā. Na ṭhito nisinnassa gilānassa dhammaṃ desissāmi, nisikkhā kariyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa gilānassa dhammaṃ desissāmi, nisikkhā kariyā. Na uppathena gacchanto pathena gacchantassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti, sikkhā kariyā. Soḷasa dhammadesanāpaṭisaṃyuttā. Na ṭhito gilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmi, nisikkhā kariyā. Na halite gilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmi, nisikkhā kariyā. Na udake gilāno uccāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmi, nisikkhā kariyā. Tayo pakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto pañcasate seke aṭṭhamataṭṭhānake pucchāmi, kaccittha patiṭṭhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha patiṭṭhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha patiṭṭhā? Paṭisuddhetthāyasmanto paṭisamathunī, metaṃ dhārayāmi. Sekiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Upanuppannānaṃ adhikaraṇaṃ samathāya upasamāya sammukhāvinayo dātabbo, satividhino dātabbo, mūḷhāvinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ yebhuyyāsikā tassa pāpiyasikāti nava dhārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyampi pucchāmi, kaccittha patiṭṭhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha patiṭṭhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha patiṭṭhā? Paṭisuddhetthāyasmanto paṭisamathunī, metaṃ dhārayāmi. Sattādhikaraṇasamathā niṭṭhitā. Uddissaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā uddiṭṭhā, terasa saṅghādisesā dhammā uddiṭṭhā, dve aniyatā dhammā uddiṭṭhā, tiṃsa nissaggiyāpāṭiyā dhammā uddiṭṭhā, dvenavutīpāṭiyā dhammā uddiṭṭhā, cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddiṭṭhā, pañcasate sekiyā dhammā uddiṭṭhā, sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakantassa bhagavato suttāgataṃ suttapaṭiyāpannaṃ avadhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ.